Okay, selamat betemu baru kita dalam Pesaka Menua Channel. Sekali tu video reaction aku ke kedua. Ari kaban aku ga madah ngasuh aku reaction lagu tu. Okay, lagu ke deka di reaction aku tu lagi ianya lagu ke kala menang ACSJ ke pertama tahun 2014 suba. So pelaba aku mayuh kita nemu sapa juara meh nya. Jadi sebedau kita neruskan enggau video tu, anda ninga subscribe, like, share au. Ti bisi apa-apa, tak komen ba baruh. Okay, pelaba aku kitai mayuh nemu band The Crew tu siti ari band Iban ke pemadu mujur ba industri muzik kitai Iban laban kala nyadi juara SSG terubah iya taun 2014 uhh taun kemari bulih nombor tiga ba SSJ 2019. So meneruskan enggau video nadai agi live SSJ 2014 okay. Satu, dua, tiga. Ah, tu penutup ya aku berapa video tu. Ah, ni sudah lupa entry. Okay, masterpiece ni. Baik. Okay, top opening. Uh, opening tu. Mesti dia laban apa tu memang sik kualiti suara iya aku rindu ninga au. Okey. Trik. Ya. Ken pun enggau iya belagu ga nah. Suba selalu nang dengar lagu tu. Selalu tuan nang lagu tu. Tulis, tulis asal ya. Tulis pun si kualiti suara ya. Steady terutama ya lagu-lagu Malay, pop Malay memang lapau ya lah. Ya, kita buat CM, kata tulis, nyau, mujab. Okay. Space pun bisa membuat tapi aku nak pasti ya untuk berapa. Jadi kita nemu kita boleh madah lagi bawa komen dia. Fungsi ni. Fungsi kita nemu. Okay, depan masuk baru. Ngam nyawa depan kau lagu tu. Tapi inti part chorus ya memang pilih lah. Pilih. Ya, sagu-sagu kurang. Penting aku ikut di live tu, atau live tu. Artinya original tu. Mereka nemu penyanyi yang mana suara terkena, kita live ya, live ya penting ya. Tapi salut lah ngagai Julius tu. Ngira live recording tu memang sebaka, sebaka lol. Okay. Okay. So SSJ berubah ya 2014 sebab. Mujur nyadi juara meh tu. Okay nya ya solo. Solo ya tu pun aku rindu ka ninga. Laban solo ya tajam tajam bunyi. Steady aja solo. Okay. Kita seraya video tu video diambil bala mayuh ukai video dalam bentuk HD jadi kualiti iya kurang mimit meh jadi lebih ku rindu agi meda live laban nadai live manah nadai agi. Diatu bisi empat ke datai aku laban ditu lagi bilis mantai ke bakat iya enggau hiking lagu tu. Nama tu hyper ujung lagu tu memang tinggi lagi nah rendah sekali. Udah betukar key gitar iya. Steady. Steady. Ha ditu ditu. Itulah part paling rantai ku tadi. Penting ni. Apo. Aku madah Lilis memang berbakat dalam lagu-lagu tinggi-tinggi yang kata. Jadi Okey, nyadi aku nyimpulka video aku uhh keterubah bukul mayuh champur-champur so aku enda ulih nentuka iya tetapi vokal Pilius tu nang keni nyebut neh memang masterpiece lah masterpiece ukai band tadi lah masterpiece suara iya nyawa iya memang steady. Okey nyadi kualiti video minta ampun laban tu video ti ambi. Ari penonton maya nya so mimit lah kurang mimit okay. Nyadi aku pen gaga ati laban lagu tu sampai ke diatu agi di dinga aku agi bisi dalam telefon aku uhh enggau tu mega aku arap ke The Crew ulih mujur agi udah tu. Ok terima kasih ngagai kita ke udah meda video aku nyadi ba pengujung tu aku minta kita subscribe sapa ke bedau ti bisi sebarang cadangan kita tau komen ba baruh dia nadai salah kita bekunsi enti kita bisi uhh penemu pasal apa apa kita ulih kunsi yo bekaitan enggau video tu meh anang bekaitan enggau utai bukai yo bekaitan enggau the crew ti kita bisi info apa apa kita ulih kunsi ba baruh dia komen ba baruh dia. Ngambi kitai sama ulih nemu ok. Terima kasih laban dah meda video tu. Anang enda ingat subscribe, komen lalu beri cadangan kita.